Bismillahirrahmanirrahim. Faslun fir raj'ati. Utawi iki iku fasal fir raj'ati, nerangno ing dalem masalah rujuk. Ya utawi raj'ah luhutan. Ing dalem cara luhute iku al marratu iku masdar marrah. Masdar makna sak kawitan ya, sak balenan. Minar rujuk saking rujuk bali wasar anak ing dalam cara syara iku raddul mar'ati iku baleni wong wedok baleni bojo ilan nikah maring nikah min tolakin sanging tolak hoi ribainen kang ora entek kang ora total ora tolak bain ora tolak sing nganti entek telu fil iddati ing dalam masa iddah fil iddati ing dalam masalah iddah. Boleh kalau terang lagi kenapa kalau milih bab ini. Terus sebulan yang lalu kalau mau hikam sebagaimana tradisi kalau selang-seling hikam terus hikam. Masalah rut'ah ya. Kalau zaman teng sarang atau teng masyarakat memang banyak salah paham. Kita sebagai tokoh masyarakat terus yang ditanya itu sering salah paham ya, bahwa saat terjadi tolak ya, seorang suami menalak istrinya itu bukan segala-galanya selesai, karena dalam hukum Islam masa iddah itu fi hukmi zaujiyah ya, masa iddah itu fi hukmi zaujiyah, sehingga dalam Al-Quran diterangkan wa bu'ulatuhunna ahaqqu biraddihinna fi dzalika in aradu islah, bahwa dalam masa iddah itu yang paling berhak atas istri tetap suaminya. Ya, ini kalau mergo sering mendapat pertanyaan dari masyarakat, bahkan dari KUA sendiri kadang tanya saya masalah kalau baleni malih ya. Kalau baleni malih ini penting sekali. Mulai zaman Rasulullah itu kalau menikahkan itu sunnahnya memang uzawi juga alama amarakallah min imsakim bil ma'ruf atau tasrihim bi ihsan. Imsak bil ma'ruf atau tasrihim bi ihsan. Imsak bil ma'ruf itu mulai zaman Rasulullah sampai sekarang itu dihitung termasuk masa fil iddah. Ya, masa apa? Iddah. Ketika seorang suami menalak istrinya satu atau dua, pokoknya tidak sampai bain, itu tidak segalanya berakhir. Ya, tidak segalanya berakhir. Misalnya konsultasi sama kiai atau sama naib atau sama KUA tanya, Pak, saya sudah menalak istri saya satu. Itu kita bisa langsung menyarankan, ya sudah lah, kalau kamu ingin rujuk-rujuk ngapain tolak, misalnya kita memberi saran abudul halal ilawah atau tolak ya, bahwa tolak itu sesuatu yang dibenci Allah, sehingga ada masa perenungan, ada masa fatrah perenungan untuk menentukan terus apa tidak terus, itu sampai habisnya apa? Iddah ya sesuai macam-macam ya, kadang salah satu kuruk, kalau untuk orang yang normal yang tidak yang haid ya salah satu kuruk 3 sesujan. Kalau untuk orang hamil ya watul apa? Hamli dan lah ketika begitu, ya, kasus tiang-tiang awam, itu untuk rujuk itu mudah sekali, rabutoh syahadah, orang butuh kesaksian, cukup muni rojak tuh gesek, rasa pegatan buarang ke bojoku menah itu ya selesai. Jadi kalau baleni malik ya, jadi sebetulnya dalam masa iddah itu total fi hukmi zaujiyah, ya fi hukmi zaujiyah. Makanya mungkin sampai nak dalok tentang tafsir Jalalain atau tentang tafsir Munir, bahwa saat Quran ngendikan wa bu'ulatuhunna ahaqqu biraddihinna fi dzalika in aradu islah, utawi bojone wanita sing dipegat rosiyah iku ahaqqu iku sing berhak biraddihinna, itu ahaqqu di situ itu tidak bermakna lebih berhak, islah haqqo li ghairihi, karena yang selain zauj tidak berhak sama sekali. Berarti ahadku di situ bermakna bahwa seorang suami adalah yang berhak, atau bahasa hukumnya lebih tegas hanya suami yang berhak terhadap wanita mu'taddah, ya, hanya suami. Nah, ketika rujuk itu ya sederhana sekali. Mungkin kalau tak niati ya, dari rumah saya fotokopi sendiri. Saya niati ini saya ajarkan ya, terutama yang rawan ditanya hukum kayak Lek Lukman, kayak Kiai Fuad, Kiai Hudi, Kiai Abu ya, semua yang di sini itu.
iddah itu benar-benar belum selesai, ya masih hukum zaujiyah. Bahkan semua ulama mengatakan bahwa ketika tolak satu masih iddah, kok ditambahi lagi itu ya menjadi dua, ditambahi lagi menjadi. Tapi ketika masih fil iddah, bahkan ada pertanyaan dulu di i'anah, di kitab-kitab fikih. Misalnya orang sempat rujuk, Mustafa misalnya orang sempat rujuk, itu dikeloni terus dikumpuli, hukumnya piye? Itu apa ulama darah itu tidak usah disat, dia ada zina. Bahkan bentuk ngelonin naik jaga berujuk itu saking lo tenan itu kalau saking masih dianggap dihukumi zaujiyah. Makanya ini penting ngaji kalau sudah ada takbir ya, bahwa diperkhilafkan kalau wajah mau disampaikan mungkin boleh diambak lil khilafis syarfi ibahatihi wa khusuli ras'ati bihi. Ini kalau wajah selang-seling mohon pensamaan sampean dari sini mohon niki qauluhu ayo sun delok nomor 4 sun wala hadda in wati'ah utawa wala nomor 31 itu ya. Wala qauluhu di dalamnya yang ini masalah ngaji hukum dari tahqiq mohon. Nggih mohon kepanggih ya. Nomor baris 4 nomor 31 wala hadda in wati'ah. Wala hadda lara orang hati mewujud, maksudnya tidak ada sanksi sama sekali in wati'a lamun wati, lamun bersetubuh sapa suami. Wala hadda alal mutalliq tolakan rus'iyan in wati'aha qabla rus'ah. Wa ini taqoda tahrimahu. Seorang suami rong sempat menikah karujuk, ujug-ujug ngeloni bojone sing wis dipegat. Paham ya? Iku ora ana kate blas. Terus contoh ya dosa wong sempat muni rujuk kok wis kelon. La wa dzalika lil khilafis syahir fi bahatihi wa husuli rasati bihi, karena banyak pendapat yang mengatakan dengan gelem kelon meneh iku padha karo bae wis rujuk. Lha iki maksudnya tolak itu sesuatu yang tidak baik. Karena tolak sesuatu yang tidak baik kita harus mempermudah untuk rujuknya. Emang kamu nak muni pegatan kok segalanya terus saya tenang gak kere ya sudah. Lha kok lagi tenan ada orang pian. Paham ya ini jelas tabirnya. Jadi wala hadda alal mutalliq tolakan raj'iyan. Paham mata Bu ya? Wala hadda alal mutalliq tolakan raj'iyan. Tidak ada had sama sekali bagi seseorang yang menalak tolakan raj'iyan in wati'aha qablar raj'ah. Wa ini taqoda tahri mau. Senajan to dekne yakin ngono iku haram, wong sempat rujuk kok dikumpuli. La wa dzalika lil khilaf syahir, kenapa tidak perlu dihad, tidak perlu divonis zina fi ibahatihi wa husuli ras'ati bihi, bahwa justru masih dalam iddah kok gelem kumpul meneh iku bukti dekne rujuk malah dihitung ngoten. Ya karena ya itu tadi ini ngaji tenan lho ten kuyon. Tapi nek iso ya sempat muni baleran. Ya tapi nek jelas ora butuh seksi untuk hasilnya rujuk itu ora butuh seksi, ya ora butuh dilaporno. Mulane kowe nek dadi kiai ana santri utawa masyarakat sing percaya kowe kula pun pegatan, buatan barang nang kelon menarang. Wes itu enggak usah. Artinya kita jangan nganggap itu satu tragedi yang sudah berakhir itu. Paham ya? Lho Kanjeng Nabi ngoten, saya itu makanya nggih, kadang ilmu kudu diterangno mbek uraan. Nabi piyambak niku lucu. Kalau punya riwayat hadis sahih. Saya itu hingga sekarang mulai disarang sampai sekarang tiap hari masih baca hadis, mulai hadis hukum sampai hadis sufi. Nabi udah dilapori wong geger mbek bojone. Kanjeng Nabi kula badhe sia-sia bojo kula, ora mertua aduh bojo. Damai ya. Ceritane ini. Wah. Kalau berarti sia-sia bojo ngene-ngene semua elek-elek sing wedok. Iku jawabe Nabi, "Moh iku urusanmu, engko aku malah-malah gedeng jebule ke sekelon meneh." Jadi, dawe Nabi ya kasar begitu. Fala Allah ka idzan qad dajatiha. Kata ngene Nabi, "Fala ka idzan." Jadi, engko aku malah-malah nang jebule bengi ke kelon meneh. Maksudnya urusan tukarane lanang mbek wedok kok cah cilik tukaran. Kowe kadang golek bolo, kancamu cek melok gedeng bojomu, kowe wis kelon. Padahal kancamu entuk informasi melok gedeng bojomu. Mulane bener Nabi ku dadi kiai ku gampang. Mau aku kok marah-marah kowe jebule wis kelon meneh. Bahasane mundur dah.
Itu di hadis soal redaksinya begitu. Enggak aku melak-melak jebule ke sekelon men. Dia urusan mertua kan nggak tinggi melak-melak jebule kono setang tangan dua men. Ya kalau tukaran dulu di atas itu kok setang tangan apa? Dua. Mana kulo nu jadi kiai paling merdeka, mana kanca-kanca bingung, jangan jadi kiai kok merdeka, merdeka, ya masalah masyarakat rata selesai, no kayak melok-melok, kau udah jamin men. Kalau tukaran BIP, mertua, bujuk, kancane diceritani wis jarem ning ati, melok-melok mertua kok mentalane ngono, sing wis jam wis hitung-hitungan wari. Melok-melok, melok gedeng bojone cah iku kancamu iku, jebule kono bengine kelon meneh dah. Nyatane tukaran terus anake rapi. Lha bener ulama iki, wah terus kumpul diitung rujuk. Lho tenan niku wonten tasir. Wa dzalika lil khilaf syahir fi ibahatihi wa husul rasati bihi. Paham ini tahqiq ya, bahwa rujuk itu ya gampang sekali itu tadi. Pokoknya asal masih fitolakin roti, yaitu bahwa dalam masa iddah mutallaqah rasiyah. Ya, artinya tolaknya itu tidak sampai habis tolak ya, kalau tolak bain ya masuk ayat fa in talaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan apa? Paham to ya? Masalah kula niku termasuk apa ya? Termasuk yang resah. Kenapa setiap konsultasi perceraian itu kayak dianggap sesuatu sing ekstrim? Padahal untuk rujuk ya gampang ini, gitu, paham ya? Artinya dengan ngaji ini, sama nak kapan-kapan nono sing konsultasi pembantu DP, bawang liya, ibu serasa berjerok-jerok, jawab kanjeng Nabi, mau aku mau melok-melok, nggak bisa melok-melok kayak sekalan kan, benar, jadi udah bisa selesai, bahasa Nabi kan, mana, macam begitu. Ngandel ya kena, orang ngandel ya kena, tapi jelas ngalim aku kayak mus, nama salah ngaji. Oke, modal khusus, malah kadang kiai ditakai hukum orang dijawab hukum. Astagfirullah. Lah dari segi istighfar ra iso jawab. Oh iya bebucu pegatan anak piye to, malah dadi hukum ora anak barang. Takoki hukum ngono pegatan yo. Piye pegatan barang anak limo sing mikir apa-apa ngono barang hubungan. Ajane ora kok ngono bener malah. Aku pada tukaran dibeli kayak kelan mas. Damai nabi jarang dijawab. Kata perlu istighfar. Hukum. Orang mau sih. Soalnya punya suarga di kue. Berkongkira peduli banget. Aku peduli ngenteni mati. Ngkaji nabi punya suarga kok gurih. Mereka ngenteni mati sing bidel-bidel. Jadi nanti melebu suarga cepet tuh egois. Sokata poruju mufarokotin. Mau niki tahqiq ya terus mungkin bakdo ngaji niki. Sampai boleh ya musyawarah lagi sama yang ahli fikih. Tapi saya ahli kira dia ahli aku. Sokata poruju mufarokotin. Apa ngerujuk wadon sing den pegat. Syaratnya ditolakin kelan tolak tapi duna aktarihi balik mana yang pertama ya. Biduna aktarihi ora kok kelawan aki-aki tolak. Diboleh merujuk wadon sing dipegat asal saat pegatan tidak dihabiskan. Duna aktarihi maksudnya tidak pakai pegatan sing maksimal. Tidak tolak bain cara Jawa. Bahwa salah sun dikurin. Mongko te tolak ku salah sun iku telu dikurin kedua wong sing merdeka. Ini ku at-tolaku marrotan fa imsakum bima'rufin aw tasrihum bisan. Bahwa tolak itu ada dua, yaitu tolak rafiyah. Terus Quran menyebutkan tolak yang ketiga yang disebut tolak bain mlebu ayat apa fa in talaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan apa. Wa tintani lan loro li abdin kedue kawula. Syarate megate meneh majanan kelawan gratisan ya megat saya kados wong Jawa-Jawa nak megatan bila iwadin kelawan tanpa iwad ba'dawat in sause wati fi iddati watin tegese ing dalam iddah sing wedok wis tau diwati misale kaya madun rabi prawan urung sempat diwati dipegat iku ora iso rujuk itu mergo resikone rong tau diwati ora ana iddah lan ora ana iddah ora ana
Rujuk karena sebar bangun dada to. Lha iya to. Mulane ana to lakros iya, ana iddah nek ana wati. Mergo syarat ana iddah kudu bojo wis tau dikumpuli diwati. Lah nek ra diwati kan otomatis enggak ada. Kalau tidak ada iddah berarti tidak ada kesempatan rujuk. Mulane wa in talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna famalakum alaihinna min iddatin ta'taddu. Nah, jika kamu menalak istri kamu mbak in talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna iku famalakum alaihinna napa min iddatin ta'tadduna. Paham ya? Makanya ini diterangno kemungkinan rujuk itu ada watin qoblan kidoin apa? Iddatin. Kenapa harus ada ba'da watin? Karena kalau perempuan yang qoblal wati tentu nanti tidak ada iddah karena langsung selesai. Lah nek ana iddah berarti ora rujuk. Mandem. Modot karo suwe cekak pan. Itu. Ora, aku ngaji tolak ini iku lho, mboten nganggep sampean-sampean calon wong sing megat ora lho. Maksudnya usane kalau pertanyaan terus dijawab ekstrim. Saya itu mulai cilik kan di saat ini sadar betul banyak yang menjawab tolak itu secara apa? Kayak sudah selesai. Itu mboten napa-napa, mun megat pisan mboten napa-napa. Enggak ada apa-apa, gitu tadi mudah sekali rujuk. Itu bahkan ada ulama mengatakan istiqlal menaik jadi apa? Rujuk. Jadi memang ini saya dedikasikan betul ini bahwa ini untuk tarfisil umat, untuk rahmatil umat, tidak ada apa-apa. Ya, mulai anak kanjeng Nabi itu, mulai ngaji sebentar anak, dilapar lari moh, ramelok. Fala yasihu mongko rasah apa rujuk mufaraqatin, apa ngrujuk wadon sing dipegat biwiri tolaken sing pisah krana liyane tolak. Kafas hen kaya dene pisah sing krana fasah. Iku ya ora oleh rujuk wong bisa ora krana tolak. Wala mufaraqatin lan ora sah apa ngrujuk wadon sing dipegat biduni salasin kelawan sak ngisore telung pegatan ma'i wadin semertane iwat kakul en kaya dene hulu. Libenu nadiha krana dadi baine wadon. Mergo hulu iku jenenge bain suhra, bain ya istilah teng fikih-fikih kalau hulu iku bainuna suhra. Jadi bainuna kubra iku muni pegatan ping 3, nek bainuna suhra iku lewat hulu. Wa mufaraqatin wala yasihhu ruju'u mufaraqatin lan ora sah apa ngrujuk wadon sing dipegat qabla watin sedurunge wati. Ini wae kula terangno. Juga ndak boleh rujuk pada perempuan sing urung mbok wati. Mergo nek sing urung mbok wati sekali mbok pegat ndak usah iddah. Kalau ndak ada iddah berarti ndak ada rujuk. Mergo izla iddah ta'alaiha. Krana ora ana iddah iku maujud. Ya, itla iddata krana ora ana iddah iku maujud alaiha ing atase mufaraqah qabla napa wat. Wala man lan orang sah ngrujuk wadon ing kodot kang wis entek. Ing kodot kang wis entek apa iddaduha, apa iddahe wadon. Begitu juga ora sah rujuk bojo sing wis mbok pegat iddahe entek. Mergo nek wis iddahe entek li anha sorot ajnabi biasa. Li anha krana sak temne wadon sause iddahe entek. Sause iddahe entek. Iku sorot. Iku dadi sapa wong wadon, dadi iku ajnabiyatan. Iku wis wong wadon liya. Nah mbok baleni ya kudu rabi meneh, nganggo wali, nganggo sakit macam-macam. Wa yasikulan sah apa tajdidu nikahihinna, apa nganyar-nganyari nikahe wadon-wadon mau sing ora oleh dirujuk. Tapi ya bi iznin jadidin lan izin sing anyar wa waliyin wa syuhudin wa mahrin wadon-wadon sing ora sah dirujuk oleh dikawini meneh tapi ya nganggo model nikah baru. Mergo dianggep wong li ya kene bi iznin jadidin wa waliyin wa syuhudin wa mahrin wala mufaraqatin lan ora sah ngrujuk wadon sing dipegat bitola kisalasi kelawan pegatan sing entek telu. Nah iku falasihu mongko rasa apa nikahuha apa nikah mufaraqah bitola kisalas. Gus entek langsung dadi bain. Illa ba'da takhlil kecuali sause ana mukhal
muhalil. Hatta tangki hajarjan apa? Bayro nanti kawin wong liya lan wis den kumpuli. Zaman Nabi istilahnya nggih kasar nggih, Nabi istilahnya nggih hatta tazuki usailatahu wa yazuku usailataki. Jadi nganti ora sekedar kawin ya nganti dikumpuli. Jadi syaratnya mukhalil itu tidak sekedar nikah, tidak sekedar akad. Nggih. Seorang mukhalil untuk sah menjadi mukhalil tidak sekedar akad, memang sampai wati, sampai ngumpuli. Sing didhawuhna Nabi napa hatta tazuki usailatahu wa yazuku usailataki. Sampai sama-sama merasakan. Macam wong Arab itu lho-lho. Menen ora kebayang kowe dadi kiai kok zaman Nabi ora wong Arab lho-lho. Mane nganti saiki ora bener wong Arab. Lah wong wedok mono maniak sek mbok piye rabi cerita sun Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah, saya ini dirabi sama Abdurrahman bin Syafal lewat Fatirah cerita elek. Wa ma ya ila tahudbatis saw. Walat kelamine ku koyo kelambi sing pun gawane seraka. Wa ma ila tahudbatis wos boten mutu niku dikonsultasi ana den Nabi niku kan. Ya cara kowe atus merem maksud. Awak lagi ini Mustafa atas astagfirullah. Wis iso jawab pertanyaane mengganggu pikiran. Astagfirullah. Are bae sama Nabi wong Arab aja cerita niku cerita mukhalil aku Kanjeng Nabi itu kok ora iso. Dadi dekne rabi. Gamane dhisik entuk wong bareng kok mukhalil sing ora iso ngumpuli iku kecewa. Karena dia pegang meneh, memang hal dari Abu ora iso, kudu hatta taguski usela tahu, wa itu ku usai, ora, kudu podo ora rasane bukatan nang ngawur terus. Sangat seru Arab. Aja itu digambar. Tapi yo hikmah gede sampai masalah-masalah sing khususiyatun nisa, kaya gak ya terjawab sampai ono wae saluna kan apa? Anil makhif. Kul huwa adzan fa'tazilun nisa napa? Lan ngendikane sinten Sayyidah Aisyah nikmatin nisaul ansor lam yamna hunnal hayat ansu ali dinihinna. Wanita terbaik adalah wanita-wanita ansor. Mereka tidak terhalangi oleh rasa malu untuk bertanya urusan agama. Dulu kata cerita kados Umi Hani itu kata lah wong cerita di hadis sahih itu. Masalah itu tanpa nggih detail ya Rasulullah. Bagaimana kalau masih berdarah? Kajarkan Nabi ya sampai darahnya itu habis. Nabi jawabnya pertama normatif. Ya tilka kudroton qadarah wa ala banati Adam, yaitu memang satu takdir yang ditakdirkan ala banati Adam. Sesuatu takok. Lah anak pun bar Nabi. Ditinane bar piye? Wah Nabi kan ya Nabi ngendikan apa jenenge letakkan kutnatan fi kada wa kada. Ibu jadi ya kamu meletakkan satu napa kapuk, satu napa kapas ke sini. Itu wong cek takon. Pasti sepundi ya Rasulullah. Hatta jadab Tuhan ketika Aisyah sampai wanita itu saya tarik, kemudian saya jelaskan sendiri. Karena lakot roa itu min hayati min hayai Rasulullah, karena saya melihat betul Rasulullah itu malu menjawabkan detail. Tapi itu jadi sehingga ketika era Pak Fuad pakar hadis terus diterang detail. Bihal itu lawu diakut natun mata. Terakhir tenan. Ukuran suci tenan mau dikek iku apa iku ora ono bekase. Blas. Wah, kuwi kan iki corot-corot men rano kok diti. Mergo dise zaman Nabi ku pas kuat detail Nabi lah merem-merem. Lah untung Nabi di bojo pinter jenenge Aisyah diterangno. Hatta jadab ditarik Mbak Aisyah diterangno Dewi. Terus saiki yo diterangno Ki Fuad Barak terus. Sampai begitu. Mata wong. Wong kula ki sing urane isin, pemene kok madun. Sing uraan. Malah ra isin itu. Itu artinya kalau sampai melihat riwayat-riwayat ahadits sahihah itu pertanyaan yang ke Rasulullah itu mulai yang enggak pantas kayak masalah haid, masalah nyolong. Wong itu ansur nglotek-nglotek. Namanya ra nglotek ya wong Arab. Mulai cerita bareng Mbak Mukhalil kecewa wa ma huwa tahudbatis. Waduh, Kanjeng Nabi alat kelamin ini pun kayak pakaian sing pun ketekuk. Tahu berarti sopo ora ono kencenge. Malane bener guyonane wartawan sing nakal-nakal nih. Wonten demo perempuan teng Jakarta. Demo anti napa? Kekerasan. Dianjepe kok lanang. Itu loh Pak, demo bagus. Kenapa bagus? Nah itu kan anti kekerasan. Kamu dikasih yang lebih juga gak paham. Itu jenis kalus batis tahu. Artinya orang itu anti kekerasan.
Umpama tiga isi lembek kayak apa? Tahu berarti tahu. Walau ada nabi duka. Dari cerita macam hukum. Inna wala tahyi minal apa? Minal haq. Bahwa Allah itu tidak malu bicarakan barang hak. Itu termasuk ini dialami Nabi. Mulai utak kok wong empot dan Nabi kalau ada dibojo empotan piyake dibuak apa diterus. Takok masalah sampai takok masalah duwe utang nyolong kelas. Ini riwayat tuh ya. Abu Sufyan di bojo. Ya Abu Sufyan. Abu Sufyan terkenal medhit presiden Mekah sing bapake Muawiyah. Dan itu Nabi akhirnya ngajari nyolong kan gelem ra gelem lha iya mau citra kawan tuh. Nabi rasa medhit rasa nafkah iku. Medhit dadi duwe akeh ta ora tau rumah. Saya takut Nabi ya Rasulullah gimana ini ya Rasulullah. Saya ini kan butuh makan untuk saya untuk istri saya. Jadi Nabi sampai ya kondo ra oleh Nabi. Akhirnya Nabi ora batakno nyolong. Khudi bil ma'ruf. Ya ke juga. Sampai harus jadi hukum wong itu oleh nyolong sithik ning kebutuhan pokok. Tapi akhirnya gelem Nabi ngajari nyolong kan harus kena fakta sosial. Lha ini artinya ada fakta sosial gelem Nabi. Itu gale Nabi kok nganti ngajari carane dakok putnatun. Kapase dakok ning kene. Lah itu kan repot. Itu memang resikonya jadi tokoh. Mulai takoi urusan perang sampai urusan hukum wong wedok anil mahid sampai urusan nang-nangan mbek bojo sampai macam-macam. Makanya ngendikane Quran napa la tasalu an asya in tubdalakum tasukum wa in tasalu anha khina yunazzalul Qur'an tubdana lakum. Bahwa pertanyaan khina yunazzalul Qur'an ketika Quran masih ada itu pasti tubdalakum karena nyatanya barang sedetail-detail umurun nisa kayak haid saja Quran bicara. Paham ya? Wa yasalunaka anil mahid. Yang urusan astronomi wa yasalunaka anil ahil lah. Urusan peradaban yang salah kayak yasalunaka anil khamri wal maisir. Urusan orang yang hartanya lebih yasalunaka madzayun. Itu detail sekali tentang yatim yasalunaka anil yatim. Itu detail sekali. Makanya lewat ayat-ayat itu kalau sering kondo masrum, sering kondo konco-konco bahwa ulama sekarang itu sudah salah arah karena konsultasinya sudah tidak umuruddin. Harus ada ulama yang masih berani pasang badan kayak Rasulullah, hubungannya dengan umat adalah umuruddin. Karena zaman Nabi orang tak Nabi anil yatama ya Rasulullah saya ngelola anak yatim itu kayak apa, perempuan takok haid itu kayak apa ya Rasulullah, yang pakar astronomi tanya ya salunaka anil ahil. Nah saya kiai itu gak dukut buka toko sepatu selaris mana kita nih tanggal pinten ya ini. Saya ini buka tanggal pin. Nah, kalau anyaran kiai bosen untuk tamu ngoten nih. Terus kaku hati saya kira tahu tak jawab saya kira tahu kita. Jadi yang bertamu mbek kula urusan hukum tak jawab kan urusan hukum. Ya karena memang harus ada karena mestinya posisi Rasulullah yang diwariskan ulama adalah ya salunaka anu umuruddin. Umuruddin bisa anil mahid, anil yatama, anil ahillah madzayun. Termasuk saya baca ini gitu ya, saya baca tentang ros'ah. Sebetulnya masalah rujuk itu gampang sekali. Ini kita bilang sorry gampang, nggak butuh syahadah. Bahkan ketika sing lanang fil iddah ngumpuli itu dihitung rujuk. Itu kan betapa mudahnya gitu. Tapi banyak orang yang nggak alim ketika ada tanya tolak itu sudah ngeri. Saya berapa loh. Sebelum saya jawab, jadi betapa masalah-masalah zaman Nabi itu sampai sing ra pantes-pantes itu tadi kayak sing muruah lah cara Jawa. Selama dia sama ila kabibatis. Dibakar ya nanti. Masuk bojone Nabi Sufyan carane njupuk dhuwit ra kondo mergo ora tau di rumah sing lanang. Asal nanti dijupuk dun. Ngalalo nyolong bojomu ya ora dicolong. Mulane nyolong ku luwih apik timbang rono sing di. Ini balapan nanti kalau ceritanya. Kalau nanti konco anak yang sugih, ya anak kiai, anak yang sugih. Angger jajan dalu nyolong duit ibu. Ya pancen anak kiai mboke di dhuwit. Takok mbek anak kiai sing kere. Kowe tau nyolong duit ibu mboten nang apik tenan Bu. Aku tiap minggu nyolong pisan ngelem. Kowe apik tenan atau nyolong duit ibu. Apik apa? Rapi dicoba. Harus cerita di sekolah apa orang apa itu kalau ada cerita saya itu orang akal orang
senengane adol dunyane wong tua. Waduh, ada sisi tak dilem. Ki ora nakal, ora tau adol dunyane wong tua. Ora nakal. Ora ana tinggi. Artinya apa soleh butuh modal. Jadi wong teruji soleh ora ana kesempatan. Tetap ora ana kesempatan ini. Mana udah di kiai mesti soleh mas. Umumnya kiai rasoleh kan paling meres santri. Santri ini rakyat di perut. Wong kiri jadi meres rugen toh. Dari ukuran kiai soleh dan atau meres santri dia persen amat tuasnya. Doja. Aku seneng model kaji nabi seneng. Jadi jawab pertanyaan orang tolak kenapa mau melak. Aku melak jebule kayak sekelon men. Banyak tenan iku bahasa Arab persis ngoten. Engko kowe nang mbok keloni meneh. Mudojaah itu artinya bahasa Jawa. Ya itu mah enggak apa-apa, iki dalam bahasa hukum itu harus jelas. Wong Nabi nak ngendikan bahasan hukum niki Kiai Fuad sing ngerti faraid. Niku nak ngendikan sampai kadang dibaleni. Nak dawuh salah dibaleni. Misalnya begini. Bagian warisan kada misalnya lanang untuk samene wedok untuk samene. Nabi kok keliru dawuh falirojulin. Langsung dibaleni, langsung wonten badal kula falirojulin dzakarin. Karena masalah faraid itu dengan hitungan ibnun. Anak lagi lahir cower secara faraid sudah dapat bagian. Kalau dawuh rojul itu konotasinya kan untuk orang yang sudah dewasa. Nabi nanti dawuh bahwa bagian ini li rojulin, langsung dibaleni. Fali aula rojulin dzakarin. Mergo nak rojul ngekek iham sing untuk bagian sing gede. Tapi nak dzakarin kan calanan, ora kudu metu. Saking detailnya Nabi ngendikan hukum langsung dibaleni fali aula rojulin dzakar. Karena kalau rojul wong tua. Nak dzakarin asal bu cala. Padahal yang faraid mulai cilik kalian wong tua bagiannya tak. Nah Quran ya gitu. Makanya dari Imam Suyuti, Imam Nawawi belum ada bahasa yang se-ekstrim Quran. Makanya Quran ketika ngendikan maka Muhammadun aba ahadim mirija, Muhammad itu orang ngarah tahu jadi bapake merijaliku. Artinya Nabi Muhammad itu gak pernah jadi bapak sangka rijal. Mergo anake Nabi ora sempat jadi rijal kabun. Itu saking detailnya, tapi bisa. Aba ahadim min sibyanikum pernah, min zukronikum pernah, karena Nabi pernah gada putra Sayyid Qasim, Sayyid Abdullah, Sayyid ya banyak putranya Nabi sing lelaki kan kak, tapi nggak pernah menjadi rijal. Jadi makanya istilahnya Quran maka Muhammadun aba hadim, bahwa Muhammad nggak pernah menjadi seorang bapak dari seorang rijal. Mergo anake ra sempat jadi rijal. Sebab itu rijal sama zakar itu beda. Kalau zakar ini asal lanang, nak rijal ngenteni umur kuhulah, umur tak madun menjadi rijal. Itu saking detailnya, kalau hukum harus jelas. Makanya kalau paham ya, ya itu menyangkut khed, menyangkut warisan, menyangkut pembunuhan, itu detail begitu. Sampai Nabi ngendikan meripat diculak, meripat yang ngendikan diculak, tufak itu artinya dicu. Terus wakatabna alaihim fiha anan nafsan apa? Binafsi wal aina bil aini wal anfa bil anfi wal uduna bil uduni wasinna di sini itu detail. Tidak kok. Memang sampean tanya tentang pakar-pakar sastra, pakar bahasa itu boleh kinayah majas asal tidak bahasa hukum yang mudawan, dan itu dianut oleh hukum sedunia. Kalau masalah bahasa hukum kayak hukum pidana, hukum perdata, bahasa tidak boleh pakai kinayah, tidak boleh pakai majas, harus eksplisit, harus jelas. Tidak boleh misalnya anggota tubuh, jika anggota tubuh Anda enggak jelas, harus jelas anal aina bil aini wal anfa bil adwal uduna bil uduni wasinna, itu jelas orang umumnya anggota apa. Karena kalau anggota tubuh kan ini berarti kalau Mustafa melukai satu anggota tubuh dilukai oleh Kiai Fuad, maka membalas dengan anggota tubuh. Kan itu artinya asal sama-sama terlukai, berarti Mustafa dicelek mripate oleh diwales digunting irunge kan. Lho nggih to nggih. Andaikan bahasa Quran satu anggota tubuh dibalas dengan anggota, itu kan bisa berarti nyulek kuping diwales mripat, nyulek mripat diwales irung. Itu kalau bahasanya tidak tegas, tapi kalau bahasa hukum harus tegas. Wa katabna alaihim fiha annan nafsa binafsi wal aina bil aini wal uduna bil uduni wasinna bisin. Itu detail sekali artinya, dicontohkan antar satuan. Soal mata berlawan mata, hidung berlawan hidung. Gigi berbanding, itu detail semua. Termasuk bahasa-bahasa yang kudu jorok.
Termasuk bakas tadi kayak head. Sampai detail. Nah, mentang kono ki fa tang ngaji kata detail. Bihai sulawu diatur natun natala wasat waduh. Pokoknya nek digawe kapu seratel blas. Oh ana kiai sing ekstrem. Pokoknya rupane teles-teles koyo banyu waduh. Santri ini beban teles bayang salah yang terang maksud detail. Memang hukum, masalahnya bahasa hukum harus begitu. Paham? Wa inna ma yasihu al-musni sa'u arruju birojatu kelawan rojatu au rojatu to rojatu jadi au fulanatan. No, rujuk itu mau sama ngene. Niki rungono Mas Abu. Aku rujuk Dek. Wa illam yakul senajan to orang ucap topong ilani kaki. Dadi salah nerangno, wis nekahan meneh ora usah. Wis baliran iki kono sampe cukup. Wa illam yakul ilani kaki. Betapa mudahnya, Pak. Betapa mudah. Jadi mau cukup muni aku balian Dek. Wa ilam yakul senajan orang ngucap sapa wong ila nikah. Senajan berarti ora usah muni aku rujuk ning nikahku gak usah. Rujuk. Lara kabeh. Ora ngene. Rabine ya angel balikan. Kowe golek ya apa? Kangelan kowe yo kere yo ke. Ojo kere deh jawe. Lho ini takbire lori lho Mak Yahudi wa ilam yakul ila nikahi. Wa paham ya? Mau cukup muni rojak tu, aku balenan. Wa ilam yakul sanajan ora usah ngucap sapa wong ila nikahi. Maring nikah itu. Dadi ora usah detail, Dek aku balik ning nikah. Ojo terus detail koyo wong lugu. Rujuk ke tolak kemarin saya batalkan dengan ini. Boleh dieling ngoten niku. Kalau zaman modern saya eling, nak santri-santri Pasuruan Banyuwangi sing fanatik hukum ngoten. Kan syaratnya bae wae cocok belakang balenan. Sange fanatik nek atuh rokok ning toko. Kula tumbas rokok. Rokok sik ini iki kula tapi. Sange fanatik iso fokus. Kula tumbas rokok niki arto. Kula rokok sik niki kula tapi. Saking falatike wa inna ma taqalba bil ijab wal Allah padha. Jadi iki kalau nate takok ini santri kula badi om. Wong kan ora wani cari angkah suka wajah suka binti kata-kata muni naam ke prawani to. Padahal pakai muni kobil tu to naam to apa kan ya boleh, tapi kan gak wani terus resiko. Yo. Paling nikah tok, artinya orang ikhtiar itu hanya menyangkut nikah tok. Nah nikah kan ikhtiar banget sampai dibalik di kobil tuh nikah watas nikah bil mahril matir apa? Alah terus IPP nggak antah tak? Ramu nikah malah balik di bareng, repot. Kalau rian anyaran kiai ini agar naik anak puan kalau sahno sesuai naik IP jagal tak apa bagi kiai. Budi terus pak orang tahu protes kok sakap bela dari kiai. Lagi kiai tak kok waduh betul antar ke mana apa aku lalu kiai tak gampangan gelem pasti sampai dapat hasil akhir pelan-pelan kena ngaji pekes entah kita pirang-pirang ayo bandingan ada rapi paham, jadi kita takbirnya jelas itu ya. Jadi cukup muni rojak tu au rojak tu zaujati au fulanatan wa illam yakul ila nikah. Senajan to ora usah ngucap sapa wong ila nikahi. Aku balik ning nikahu au ilayya maring ingsun. Ora usah muni ngono. Balenan. Cara roken agar kemulai dibuka iku. Kalau anak-anaknya dari era kemulai ya kurang ajar roken tuh. Laki di sandu tetapi ini dan sunat nopo ayat jita enten nambahi sopo wong ahaduma salah sejune kalimat ila nikahi au ilai ya emu sunat masih goti serta ini sih wa sikulan sapa rujuk birodat duha ila nikahi dek nekam tak baleni meneh termasuk samne nganggo bahasa gitu amsak duha ngeker ingsun ha ing birodat misalnya kowe joning didi kowe tetep mek kowe lah misalnya baru pegat kan kepen boleh tapi matur itu catokno ning omahe dhewe wah ra iso den contoh kowe repot sing contoh sing wedok manggon sing lanang ngono lho jangan berarti pegat atau papa-papa pegat lah mending ndi ya pemulan pegat gak dikene wae amsar
Belum ketemu ning kene wae iku termasuk dihitung rujuk ini nak ngangge amsak. Ya biasanya wong berpekat tapi lari to. Lah nama tak bekat itu cuma aja. Melayu kan kayak posisi jadi bulbet. Iya tapi melayu kan agar sing lari ora tau ibul. Lah iku mau cukup beri amsak. Mbah ngaji fikih barang ten, wae selang-seling bar fikih sufi. Wa ma'adunnika. Ana pun te akad nekali ha ngatasi mufaraqah bi ijabin wa qabul itu fakinayatun. Mongko malah darani kinayah tahta jika buta apa kinayah ilaniatin marini. Iki bukti bahwa teori saya itu benar. Agama itu mudah, yuridu wa bikumul isra. Bahwa rujuk itu mudah sekali, cukup muni tak baleni Dek. Aku ra sida pegatan sudah cukup. Justru nak diakati resmi nganggo ijab kabul malah dianggap kinayah. Paham ta, Bu? Justru ketika diformalkan, kowe merujuk bojo sing dipegat kok diformalno nganggo ijab kabul malah dianggap kinayah, malah bukan niat meneh. Lho mestinya cara perasaane wong Jawa kan resmi ijab kabul meneh kan malah kelompok. Malah meyakinkan. Tapi enggak, cara fikih enggak, justru dianggap kinayah. Ya karena agama itu mudah kok bungel. Lho iki tabire jelas. Dadi wa amma adunika aliyah bi jabin wa qabulin malah fakinayatun tahta apa? Ilaniat. Karena rujuk itu begitu mudah. Ya rujuk itu begitu mudah. Kok mbok akati meneh resmi nganggo ijab? Iku malah dihukumnya apa, Bos? Kinayah. Artinya malah mundur kan? Artinya malah rugi kan? Wes buat respect ngono malah hukumnya terima kinayah. Sementara kalau rujuk malah langsung sah jadi rujuk. Jadi mau mergo barang gampang kok digawe angan. Mulane ketika Nabi ad-dinu yusrun wala yusyada hadatin ahadun illa ghulaba wala. Agama iku gampang. Sing ngengel-ngengel agama iki mesti kangelan dhewe. Ad-dinu yusrun wala yusyada hadatin ahadun illa kholatu. Agama itu mudah. Sing ngengel-ngengel perkara ini mesti kangelan. Nggih to, misale wong ape pegatan wis pegatan. Pak Kiai kula badhe pegatan mbek bojo kula. Lah kenapa pegatan? Cerita perkara utang ra nyaur, perkara warisan, perkara IP bulet-buletan dhuwit, wadur pengaruh. Kan dari bulet-buletan to, Den. Wong barang ngono iku mesti terjadi urusan IP, urusan warisan, urusan dhuwit, urusan utang-utang. Nah ora ditakoki ngono, kowe tenanan ta ora? Engko jebule buta kelon. Malah gampang terus dijawab ngono. Kadang kita akan mempersulit masalah dengan ngulang memori-memori yang melukai, yang sakit, yang betulnya tidak perlu begitu. Bener jawabnya Nabi adinun apa? Dan kalau melok-melok dibeli ke kelon. Itu memang itu. Kadang kita itu punya tradisi menyulitkan agama itu tadi karena pertanyaannya pertanyaan tolak. Kadang kita ke masalah ekonomi, masalah utang nyaur, masalah sosial, masalah IP, rebutan warisan. Lah kalau nanti kesel nanti saat ini anggar. Jadi kiai sering nganggur alumni budi sowan kula. Budi Gus kula gak ada iku nguatan ngeten. Tak jawab ya enak. Nah terus biar. Tapi rapi ya. Biasa to dunya wong dunya ada masalah. Angger ora pangeran iki masalah. Angger ora pangeran jadi apa? Masalah. Menengae ya bakal takoki. Aku mau gak mari dijawab piye. Wah angger wong duwe masalah. Upek kalau apa. Buan. Misalnya kita kok jenengan kiai ono sing ra seneng misalnya. Lah masih penyanyi sing ra seneng ya. Dhewe percaya bidira tukaran. Presiden nggih bidira tukaran. Gus Dur bidira tukaran. Wong regane urip bisa ono sing seneng ono sing ra. Ngono kok dibukas bakas lho. Kowe biasa. Nek kalau biasa. Seperti Gus Dur dadi kiai kok wonten sing mboten seneng ya biasa mawon. Terus biasa. Paling tak ulang ngaji, tapi tak ulang ngaji nanti. Terus tak ulang nih, orang dia bawa adu marah tu. Nak wong soleh tenan, dipikir tiran tau. Orang ini Quran orang redaksi wong kon boleh ridani wong orang ada sing ono nak iso orang dia bawa adu marah tu. Kalau nak ngaji tak ulang kamu nih, ulang apa gini orang dia bawa adu marah. Dari mana? Gini ilmu tua sama-sama. Ilmu tua, ilmu mati rasa. Paham ya? Jadi ini menunjukkan agama itu mudah. Sebab itu kalau saking mudahnya kok masalah rujuk kok nganggo ijab kabul malah dianggap
Padahal mestinya kan luwih resmi to. Paham ya mestinya luwih resmi to. Ya kan Jawa kan ngoten, tolak satu dilaporkan ke KUA, sidang bolak-balik. Nah sing artis disyuting lu sumpun, tapi artis. Barang di ambek naib biasa dikandani, ambek hakim dikandani rujuke resmi, ndak ngundang kiai, ngundang ora apa. Sangger kelon mana ya terus rujuk. Gampang agama. Karo dene lho senengane kok repot. Artis ngono iso dongkrak popularitas, terus dongkrak pendapatan. Lah kowe entuk apa? Walati kulan ora sapa taklikuha apa naklekno rojah apa naklekno lan niki ora oleh karo jak tuki insikti rojah ngrujuk ingsun ki ing sira insikti amun karep sira lha nek karo rujuk ora apa-apa to ora usah muni ngono dadi ora usah ditaklek lha niki sing sampean iku garisi meneh wala istaratu lan ora den syarat apa al izzat gawe kesaksian alih gak ing atase rojah dadi ora usah saksi. Paham dene wala istaratu al ishad lan ora den syarat napa al ishad nggih menyaksikan alaiha ing atase rojah balisan. Dadi artine misale kowe pegatan ana wong liya sing roh nek pegatan kamu ngeklaim sudah rujuk itu ya sudah gak perlu ana mesine nek kowe wis rujuk. Artinya gampang sekali. Paham ya? Jadi bolak-balik gampang, agama itu gampang. Wala istaratu alisat alihah balisan. Ini sing furuun. Yang rumu haram apa atamatu apa gawe seneng-seneng, misalnya kelon kumpul-kumpul. Biros iyatin kelan wadon sing wis mbok tolak rosiyah. Walau dimujarrad dinadorin senajan to murni didelok, didelok-delokan. Wala hadda tapi rana hat iku maujud inwati alamun nganti wati sapa wong. Ngene wae sing kula takbir sarai. Menurut jumhur ulama, apa susah sih ape tamatuk muni rujuk? Saya kan masalahnya kan aku kurang ajar. Apa susah ape tamatuk ape menikmati muni rujuk? Selonang-selonong langsung tamatuk gak pamit tuh kan. Ya bar dipegat usuk tamatuk gak pamit aku kurang ajar lah, Din. Apa susah muni rujuk muni kok pirabote sehingga dihukumi haram ketika selonang-selonong tamatuk tampung lapatno lapat rujuk. Ewa semono ora dihukumi zina, sing perlu eling-eling ewa semono ora dihukumi zina, ya ora perlu ana sanksi. Mergo ana khilaf ulama sing darani rujuk iku sah lewat ngumpu. Paham ya? Lah anak supaya kowe resmi ora usah dikhilafno iku mau. Rujuk terus kumpuli. Artinya kan mesti saya, artinya secara jumhur mesti napa? Nah, tapi yang jelas wala hadda in wati'a balu ajar. Oke, kalau baleni malih sing teng sarai, sampean delok teng sarai, bentah geng. Kalau baleni malih wala hadda alal mutallik tolakan raj'iyan in wati'aha qablar raj'ah. Wa ini aqada tahri. Nah, seorang sing megat tolakan raj'iyan itu tidak dosa, tidak kena sanksi. Nggih, in wati'aha qablar raj'ah. Wa ini aqada tahri. Mergo lil khilaf sahir krana khilaf sing terkenal. Jadi terkenal kira krungu ya mbah. Jadi hukum mulane ulama kadang jangan muni hukum iki terkenal aku lagi roh saiki lha repot. Lil khilaf sahir, khilaf iki terkenal tapi roh rugen lagi iki lha repot. Repot kena wong rarowan ulamae muni sahir. Ini lah. Ya kaya partai-partai anyar, nyongkone tokoe populer. Wah itu wongnya terkenal jebule wong do ora repot. Lil khilaf sahir karena khilaf yang terkenal fi ibahatihi ing dalam menangi wati wa khusul lirat lan hasil rujuk bihi kelawan wati mungkin wa alam al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Nas'aluka ya Allah ya lakal hamdu la ilaha illa anta al-badan ya samawati wal ardi ya hayyu ya qayyum ya dzal jalali An-narita Rasulullah Muhammad dan Rasulullah alaihim ayatika yu'allimuhum kitab wal hikmata yusakkina dan al-asma. Allahumma shalli wa sallim ala al-bashir nadir aminika fis sama wa aminika fil ardi wa syafi'i khalqika ya Allah qad arsaltahu rahmatan lil alamin wa nuran wa innahu lahu rahmatun lil mu'minin ilahana wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ali Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ali Muhammad wa barik ala sayyidina Ibrahim wa ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid.
Allahumma ya wa inna nas'aluka ya wa indaka atyanana wa amwalana wa ma malaktana ya wa ikhwanana wa quwwatana wa ahlana fa innaka khairum mu'addin ya fahfad dalika min indika wa timhalana ya biqa'in ilaika faqiyatan ilaika nursidu dalika ilaika tamaman laka bika minka ya Allahumma ya wa inna musafirina ilaika ya wa mutafirina bika ya Allah ya Allah hatta nakuna ibadaka wa ibadanaka wa ibadan bika Allahumma barik fi ta'limina wa ta'allumina wa ta'allimina ya wa rabbana ya wa sita ilma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar sallallahu alaihi wa sallam Muhammad sallallahu alaihi wa sallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun alhamdulillahi rabbil alamin Maghrib jam berapa? Setengah 6 langsung besok. Semada mangan sing domah itu nawi ra berkat. Mungkin kuno napa?